Hanga simwa kwisoba rungi y'abana baitu Eliya nakishokera Hanga naye bari munonga Hanga naye bari munongo watushikiriza Hanga naye bari munonga izoberi okurteka teka akarihereza umugisha Hanga naye bari Doreen, obushwere n'itungo nk'amatungo agandi Ruhanga agenda kushikire itungo ry'obushwere. Kazande Doreen keshokera yashwera abasere twesime izuba rikaryashemera Abashagura bamusire abayombo nabo bisha bisha abanyabusare twena tushemerirwe akazaro yayonka kitsemba bazakiri omwana asinga Ninkusima omujugejo kwanje ninkusima embundi yanje Doreen n'omwana okutuma tugenda ndetereje akakuretera exactly ekintu ekiwantu ebare munonga rero abana nibateganisa notuma omwana esuma kuretera ekimuri konka yebare ekinkutuma abantu kiwandetera njaga amazina twenda ntugakunda keshokera nerya mama ishamwe toyera munonga mfundo ngufunde rya kaka nibamuzinda nibamukunda Keshokera kuyazirwe ninye namukuratsire abazira bamwe tutarasisire munda mbone keshokera ezina ryawe ryakora amakuru utarasisire munda aganuguma jingo watasi yebare ukakora tumujo wajugwente nungi bakwingira wahisa abazire bawe kitinzi baganuguma jingo yebare utashisha munda Doreen mbene kishaba okwatana sena Eliya Mumbece kayanyu omumagezi ganyu mureke ebigambo by'abantu itobwatureba hatwe n'abaingi n'obuteja kugaruka kutureba konka niwe na Eliya omunju yanyu mwene muronde fomera yanyu kumarayombeke nkaina aronzire na Caroline challenge tuzukubura kwija nkakozereije muzigumire kandi mumanye ngo buri muntu wena nabazine Oyera iroko gende iroko oyera munonga iroko gira obusinge bwawe otahorya omuntu w'obusinge kandi okunda Ruhanga mbwenu iroko Ruhanga akombekere ogume n'omwesiga n'omushaba nakweshingiriza okotaha nawe okuwabeire otaha nawe Dubai nahati otamureka ugende nabo mwebembezi ibyawe bwambere Ruhanga onywane binjo Yesu gyomwe munywani wawe Ruhanga no warukirayo Ruhanga kuhabure akwereza obwenje burukorga haruwe okunda abazire bawe biwashangayo okunde keziya neishabarongo Ruhanga naye bari munonga Ruhanga kurinde akwereza obushwere burungi mazima Mukaza yero judurente wahingira omwiha